ungcwele Thixo wethu, uphakeme uNkulunkulu. Ubani noThixo ofanekiswa? Ubani uThixo ongalibala? Umkhulu kunazo zonke izinto. Zonke izinto zeza ngawe. Thixo wethu wadala umhlaba, wadala amazulu, wathi kulungile. Jehova unofaniswa nantoni nakhe? Moya wayingcwele sinapha emveni kwemini Thixo wethu. Uwenzile kusasa Jehova, phinda wenze bona ingcwele. Phinda uthethe Thixo wethu. Thatha izwi lakho Jehova. Ngoba izwi lakho linamandla xa lithethwa nguwe. Ngoba kwakho ukuthatha kusesikhathini sakho. Phakama Nkosi yezulu. Phakama Nkosi yobukumkani. Thixo wethu wanamandla onke, sicela wena kunethabo. Gcwalisa ngamandla wakho Thixo. Masive wena uNkulunkulu. Nangu umntanakho Jehova. Makhele idonga lomlilo. Bengilahle eqwinini lakhe. Asathi Nkosi xa ithetha kuphuma umlilo. Thixo wethu wanamandla onke, siyakhothama emveni kwemini. Nkulunkulu wethu, sisathi sekuwe nanamhlanje. Ibikuwe izolo, isekuwe nanamhlanje. Ihamba kuwe kuze kube semaphakadeni. Thatha indawo yakho Moyengcwele. Akho nto singayenza ngawethu amandla. Kodwa Jehova sithembe wena. Masingaze sidaniswe. Thixo wethu onamandla, gqibezela umsebenzi. Ngoba Nkosi kuthiwa xa uqalile uyawugqiba. Thixo wethu onamandla, maphakame wena. Nasemveni kwemini Jehova onamandla, qinisa amadolo womntanakho uNkulunkulu. Siyazixhasa iingalo zakhe. Ngoba siyazi uma sibheke phezulu Jehova imphi siyayinqoba Thixo wethu. Nqoba moya oyingcwele nalapha emquma Thixo wethu onamandla. Yaziwa uNkulunkulu nalapha emquma Thixo wethu. Igama lakho maliphakame nalapha emquma Thixo wethu onamandla. Silapha Jehova. Sincede ke Jehova. Egameni likaYesu. Jesus name. Amen. Phambi kokuba ndibulise, ndicela sivuleni ezi vesi ukwenzela sizifunde zonke ngexesha elinye, singathi ixesha. Mama Gwanya, 1 Peter chapter 3, only verse 5, lo ebefundwe ngumama uDlomo. Umama Mkaji, Proverbs chapter 12, verse 4. Ibe mama usicela kumama Mkaji, 1 Samuel chapter 25, verse 25. Sifunde nje ezincwadi zonke, then beyimizuzu emibini ndisuke. Ndicela ukubulisa mayimada umama uDlomo, ndibulise umama Maqula, ndibulise oomama abadala bonke, ndibulise ooNtangandini, ndibulise lonke oomakoti, ndibulise ubhuti etafileni egameni likaYesu. Amen. Uba ngabana uyifumeneyo, ndicela sifunde xa egqiba omnye ufunda omnye. Amen. 1 Peter chapter 3, verse 5. For this is the way the holy women of the past, who put their hope in God, used to adorn themselves,
They submitted themselves to their own husbands, like Sarah, who obeyed Abraham and called him her Lord. Sicele isibili. Noba yi-Proverbs, noba ngu-Esther, noba ngu-Samuel. Proverbs chapter 12, verse 1 and verse 4. Okanye mandimfunde Proverbs. Ithi verse 4. Oh, verse 1. To learn, you must love discipline. It is stupid to hate correction. Verse 4. A worthy wife is a crown for her husband, but a disgraceful woman is like cancer in his bones. Bangabana enye nifumene ndithetha nifunde nesifundo Esther verse 11. Oh, masifundo verse 12. But when they conveyed the king's order to Queen Vashti, she refused to come. Verse 15. What penalty does the law provide for a queen who refuses to obey the king's orders? Properly sent through his eunuchs. Verse 16. Queen Vashti has wronged not only the king, but also every noble and citizen throughout your empire. Women everywhere will begin to despise their husbands when they learn that Queen Vashti has refused to appear before the king. Bekupha ezantsi, verse 18. When they hear what the queen has done, they will start treating their husbands the same way. 1 Samuel chapter 25, only verse 25. Uthi u-Abigail, I know Nabal is a wicked and ill-tempered man. Please don't pay any attention to him. He is a fool, just as his name suggests. Amen. Amen. Kuthetha umakoti omncinci kakhulu ongafanelanga mhlawumbi ukuba angathetha phakathi kwabanye umakoti. Vela ngapha sithando sami. Kodwa ngenxa yelizwi likaThixo. Uyabona bazalwane xa kuthethwa ngendaba ye-obedience, it is a very sensitive issue. Ayonto that is very easy. I for one mina ndifike ku-Young Wives ndi-stubborn gqithi. Umamdlomo when she says ebethi xa ethetha, I was the first one to raise up my hand. Ndithi andifuni uthethe into esezweni. I want you to speak from experience. And bendingafuna umamela because ndinento ethi akayazi le pain. If you want it. But because uthunyiwe kuye kwanyanzeleka andinyamezele. Lide libe ilizwi liyandiqoqa. Apha siva ngabantu abohlukileyo. Yabona, sometimes it's easy to obey a man that makes it easy for you to obey. But kunzima ukunika i-authority indoda that does not see you as a wife. Indoda ebukisa ngawe xa iphambi kwabantu. Kunzima ukuhlonipha indoda ethi phambi kwabantu bakokwabo ifike iyokwenza ngathi usislave okanye into engahloniphekanga. Now in a situation like that nithi masithini? Ngoba mhlambe nina awona madoda ayenza kube lula uba ningahloniphi. Mna owam every chance he gets, he humiliates me. Kukho abafazi abanabayena abayenza ngokwawo even igrosa yasendlini. Kukhona abafazi ekumnandi uthetha kubo because bona batshatshwa ngabefundisi. Kube kukhona abafazi abangcungcuthekayo ngoba batshatshwa ngamadoda ashushayo.
abuye azobagezela endlini. Athi ngoku ebengayikhupha inyama yegrosa amjulele ngalamphokoqo athi iphi inyama. Sithini ke ngoku? Siyakuva wena owakho umyeni usindisile. It's easy for you to say that. What about me? Now into endiyithandelayo neBhayibhile ndiyithandela into yokubana ukusuka kwiGenesis uyoma kwiRevelation there is an answer for every question. There is a solution for every problem. In the book of Revelation, he says, I am the Alpha and I am the Omega. Meaning that izinto ziqala kuye futhi izinto ziphela kuye. Only if you could understand that these men I am staying or living with, andizange mina ndavuka ekuseni ngathi ndizawudala umuntu, and andikhange ndidale this arrogant man. It is God owamdalayo. Sidibana no-Abigail. U-Abigail umyeni wakhe was very disrespectful. Engabazi abantu. Kuthiwani ngaye ke ngoku u-Abigail? Makangathobeli na ngenxa yoba umyeni wakhe enjina. Kube khona uVashti. NoVashti ke yena ke yayilwese yakhe because wayengukumkanikazi. Meaning that wayengupresident. Yonke into ethethwa nguye it goes. Abafazi balapha bonke into ethethwa nguVashti iyenziwa. Mhlawumbi nendlela yokunxiba babeyijonga kuye. Incwadi kaSamueli, uSamueli uverse 3, ithi Abigail was a sensible and beautiful woman. Sensible and beautiful. Kodwa etshatele isibhaqa. Just because utshatele to this foolish man did not make her foolish. Wahlala kubusensible bakhe nasebuhleni bakhe. Uthi uFirst Peter abakudala mama into eyenza bahle ukuhlonipha uThixo and take the authority of their husbands. Just because your husband is rude must not take away your sensibility. Just because akakwazi does not mean change who you are. Wenziwe ngokuyikeka ngokomfanekiso kaThixo. God made everything. Wadala umba your husband ngomhlaba, uthole lomhlaba. But when it came to you had to come differently. Sifuna uraise omakoti abahle abancinci bangakathi abazawumela inyaniso isidima sezulu sibone. If your husband is embarrassing you, bambelela kulento uThixo athe yenze emtshatweni wakho. Master it. Run with it. Makungathiwa ukonakala komtshato yayingumama ubani wayegambela ngaphambili. iBhayibhile bazalwane ithi wathi uThixo abantu banakapheleleliswanga nengapheleleliswa ngathi. Bathe ezweni yabasitha abatsalindlela amamele into engakhange ithethwe uThixo. Now ithi iBhayibhile ngomfazi sangena isono konakala emhlabeni. But because God is a merciful God, waphinda sebagxothile wathi ngizawuvusa umfazi azale unyana oyawususa sonke isono sehlabathi. Siyavuma ngomfazi seza. But the same woman God used to cleanse ihlabathi. Yeke yena enza ubunjuba bakhe
uyajongisa ngaphakathi kwabanye abafazi ndiyavuma, but ilizwi alikhange lithi mandivukelane naye. Lithe I must accept his authority. Ubuhle bam busekoyikela uThixo. Lithi ilizwi likaThixo. I must accept his authority. Come on, right? Yeah. Now, ngenxa yoba uAbigail was very sensible. She was not just beautiful. Wasinda ngamyeni wakhe. Kwathi kuzawubulawa the whole generation yakho napha. Umkhosi uready ulindele. Kwashuma umfazi. Onomyeni okhohlakeleyo. Onomyeni okubaziwa abantu. Washiya indoda inxibile endlini. Wayolungisa izinto ngoDavide. Khange axoxe nomuntu ongenangqondo. Just because you are married to a fool, it doesn't make you a fool. Wenziwa nje ngokufanekisa imaphambi kwesipili mani ngoba abakuhumiliate. I am created to feel. Uthi uDavide uyithoni na umuntu. Lethi imlungelela kangaka. Umsithelise kancinci ebusweni. Why would you look at yourself? Ukholelwa amazwi athethwe yindoda odibene. Hayibo akatsho uThixo. Sihamba nelizwi likaThixo. Siyayibona imeko. But uThixo yena uthini? Ithi Bible okugcwelisa inkukane. Now imagine kuthiwe uRamaphosa ubize. Uyabona mos sisigqeba sonke usinvite. Bonke abantu abaziwayo. Now ebushushwini bakhe ke ngoku uSexus ubiza unkosikazi. Because amadoda xa eshushu asikwazi uba control ababenzani. Asikwazi uba control uba babehave njani. Now, this foolish husband of yours, xa ekwenza into, how will you react? Kukho abantu abakwazi ukuthukana namadoda besiya enkonzweni beswekele bafe. Bafike bayofutha. Now kuthiwa uVashti akahlazanga wena wedwa ngomkakhe. Uhlaze the entire. Yonke le ndawo sikuyo uhlazile umfazi. And le nto yenza uVashti izasifaka engxakini singamadoda. Ngoba la altar yayenziwe nguThixo. Le yayithe awugqiba ugana uAdam wabeka zonke izilwanyana wathi you must dominate. uVashti uyayicima. Uba ngabalulekile abasoze abafazi baphinde basazi basezintoni. Bonke abafazi bazawubadelela amadoda. Makuthiweni ke ngoku into enjoyikayo mna bazalwane ngezwi likaThixo le, when you are disobedient azuthi xa dilwe nguwe he spits you out of his mouth. Read the book of Revelation. You are neither cold nor hot. I can spit you out. Stand for the truth. Lento asiyibizelwanga kubafazi abatshate nabefundisi bodwa. Every woman. And thina sizayitshintsha iscenario. Uzawuthi ngokudibana naye eshusha umkhawulele because he is your master. Kuthiwa xelelani uVashti athathe i-crown yakhe. I-crown is a symbol of power and authority. Makathathe i-crown yakhe ayinxibe awugqiba eze phambi
What that woman did, wathatha i-crown enhloko yomyeni wakhe wayilahla phansi phambi komuntu wonke, wamhlaza, wamkhulula ubudoda bakhe, wathatha iposition yomyeni wakhe wayixosha etakeni phambi kwabantu bonke bebuka. Kanti uthi Proverbs, a wife of a noble character is a crown to her husband. Ngenxa yakho, your husband is respected. La Abigail, umyeni wakhe waye respected ngenxa yakhe, because she was very wise. Uthi kodwa, a disgraceful woman is like cancer to his bones. Tabalala nokugulisha cancer yamathambo. Ukubinja kwavela ukubola kwamathambo. Ukuve xa uqaqanjwa ngale thambo sithi ugodole kakhulu. Ukuva kunyamezeleki kanjani ithambo. Now imagine libuhlungu lingabolanga. How much more elibolileyo? If you are disrespectful, you are that to your husband. Every day, ukaqanjwa nguwe apha endlini. Kunzima ugoduka ngoba kaloku une-cancer wayithatha wayifaka emzimbeni emathanjeni akhe ngemali yakhe wayomlobola. Continue ngizothetha just because uyashusha, just because uyajona, just because uyazalisa, just because uyakuhumiliate, just because uyazi imali yakhe, just because kokwabo akakuthetheleli, does not mean yeka ukwambatha ingubo yobukhosi. Uvashti wayithi isithi yabafazi kodwa Abigail wayimele ithi yabafazi. Nazimbili ezithile yebo ikhetha kukhona Abigail. Now ithi Bible bazalwane, you will not change your husband. God changes a man because it is God who created a man. Ithi Bible Abigail saka athethe nendoda wavela wayokwenza ne xa ebuya eyilungisile ingxaki ufika unomyeni wakhe usashushu hayi nje kancinci. Ithi Bible akathetha nto kuye. Nothi thina abakhokothela indoda ishushu sikhokothela isoba sikhokothela wathula namfazi kwayolalo. Kusasa xa uvuka ithi Bible when he was sober wamxelela ukuba kwenzeke ntoni. Obviously if she is sensible, she had a way yokuyibeka into eyenzekileyo. Zange imele indoda bengizandla ezinqeni. And ithi iBhayibhile ngenxa yokwenza kwakhe u-Abigail, indoda yakhe yavele yafunyanwa sistroke yagula. Emva ko-10 days wamthatha nguThixo umuntu okwazi ukulungisa umtshato. nguThixo umuntu okwazi ukulungisa umyeni. Ndiyavuma wawufike ulungile emzini utshintshwe uyavuma andiyiphikisi imoto, utshintshwe ngamadodakazi, utshintshwe ngumyeni, utshintshwe ngumazala. Every time ufika wena umane sithi akakathatha umfazi simphile. Ayingumfazi le nto le. Kumane kusipostwa ngamadodakazi o-ex omyeni akho. Siyavuma. Ayithi loo nto re-actor. Thula ngoba le ndoda iseshushu.
thina ke ngoku into esizoyenza sizawuba ngabafazi who are sensible ekuthi noba seyivuki nje asingumngcele ecinzele ngenxa yoba sihlonipha uThixo xa simoyika uThixo lo osiphethe kakubi simnikelo nguye uThixo asizuyihoya kakhulu le nto ayenzayo sizawuthi lithini ilizwi andikhumbuli bazalwane eBhayibhileni correct me if I'm wrong andikhumbuli sisiva i-response kaHana izinto wayezenziwa kuPenina nindifundele bazange ndiyifunde but into esiyivayo every time kusithiwa kuyiwe Shilo kuyodunyiswa wayeba ngowokuqala uthatha izinto zakhe ayothatha ingxaki yakhe kuThixo angayithethi ko fine ke bazalwane siyathetha ukusa esifuna ukuthetha ebayinini bethu isibekephi loo nto ilungisile na ayizokusincedisa bazalwane into yoba yintombi kaNansi thina ngoku asisafowukhasanga kwaba balimi sesifokhasa entweni ethethwe nguThixo because eyona nto sifuna ukuyimasterisha sifuna ubana nathi xa sifika phambi koThixo nakuthi kuthiwa kwantoni my faithful servant siyenzile into ebesiyithunyiwe siyavuma bomama sivuma ukuqotshwa ngoba impendulo iphuphumayo iqinzele mntakatata iqinzele ngenxa yelizwi lithe ilizwi I must accept the authority of my husband therefore wena moya wengxabano I will not entertain you hayibo ungabe nomuntu oshushu umuntu oshushu mnyeke that is why iBhayibhile isithi abafazi mabanganxiliswa iwayini because siyazuma once sinxiliswe iwayini siyaphuma ezingqondweni akakasezingqondweni lo mntu thatha umntu lo umse kuThixo wawugqiba wena ubuze uThixo ithi ndiyasebenzisa umthetho egameni likaYesu amen.